Нумаях пулмасть Чӑваш Енри, кӳршӗ регионсенчи хӑш-пӗр районта ҫил-тӑвӑл алхаснӑ инкеклӗ лару-тӑру пирки эпир куракансене пӗлтернӗччӗ. Патӑрьел районӗнчи Тутар Сӑкӑт шкулӗ те шар курнӑ. Ҫурт тӑррине юсама Чӑваш правительствин резерв фондӗнчен 1 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки калакан хушӑва Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин алӑ пуснӑ. Шкул ҫурчӗ авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче тӑвӑллӑ ҫил тухнипе шар курнӑ. Вӑйлӑ ҫил унӑн тӑррине сӳсе кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра районти строительсем икӗ бригадӑпа ҫак авариллӗ ӗҫсене туса ирттереҫҫӗ. Тутар Сӑкӑтӗнчи шкулта 167 вӗренекен тата шкул ӳсӗмне ҫитмен 47 ача пӗлӳ пухаҫҫӗ. Вӗсем вӑхӑтлӑх Сӑкӑтри, Алманчӑри шкулсене ҫӳреҫҫӗ.